Цӏийи юкъуз чаз язва отчёт об исполнении 2019 года. Вуж, согласны яни, чаз кворум авани къе? Авазва, кьве кас чаз начагъдиз отсутствовать жезва, болеют. Ахпа вад кас авазва чаз, уважительные причины проходить жедайвал ава. Вуж, согласны яни? Тухуз. Заз икӀ лугьуз кӀанзава, отчёт главы, доходная часть гатӀунда чун. Доходная часть бюджета администрации сельского поселения село Хпуьк за 2019 год исполнен в сумме 38,5 тысяч рублей, что составляет 123% годовым бюджетным назначением при плане 31,1 тысяч рублей. По налогу на имущество физических лиц поступление составило 10 тысяч рублей. Это составляет 200% выполнения при плане 5 тысяч рублей. По земельному налогу исполнение составило 26,3 тысячи рублей, что составляет 131,5 тысяч рублей при плане 20 тысяч рублей. Из них земельный налог поступило от юридических лиц 14,7 тысяч рублей, то есть Хпуькская начально-образовательная школа 4,3 тысячи рублей, а администрация сельского поселения село Хпуьк 10,4 тысячи рублей. Земельный налог от физических лиц 11,6 тысяч рублей. Поступление по подоходному налогу составило 2,3 тысячи рублей, при выполнении 3,1 тысячи рублей. Единый сельхозналог не имеет, сельскохозяйственная организация на территории сельского поселения отсутствует, задолженность по уплате арендной платы имеется, направлено требование и выполнение задолженности по договору аренды. Количество отказных материалов из общего количества проделанных в МФЦ три. Проведена инвентаризация объектов недвижимого имущества по хозяйственному учёту администрации сельского поселения. Количество земельных участков, выделенных под индивидуальное жилищное строение, расположенное на территории сельского поселения, составляет 54 земельных участка. Из них зарегистрировано право собственности 37 земельных участков. Три земельные участки находятся, имею в виду, документар МФЦ-да. МФЦ. На регистрации прав собственности данная работа продолжается. Вносятся изменения, сведения о земельных участках, являющихся объектами налогообложения, необходимых для исчисления земельного налога путём использования программного продукта «Парус муниципальный учёт». Объекты капитального строительства, согласно по хозяйственному учёту, составляют 31 объект. Из них зарегистрированы право собственности 18 объектов капитального строительства. Два объекта капитального строительства находятся в МФЦ на регистрации права собственности. 11 объектов капитального строительства хозяева находятся за пределами Республики Дагестан. Проведена работа для выявления объекта недвижимости, в том числе незавершённого строительства. Есть один незавершённое строительство, дом. Объект с целью установления их физического использования, регистрации права собственности. Неформальная занятость населения в целях определения численности неработающего населения администрации сельского поселения, созданной комиссией для снижения неформальной занятости населения, выявлено один человек. На 100% завершена работа по присвоению адресов объектам недвижимости на территории сельского поселения. Объекты культурного наследия не имеется. Муниципальные услуги, оказанные администрацией сельского поселения в 2019 году, рассмотрение обращений граждан 11, выдано документ всего 115, из них выписки из домовой книги 18, выписки по хозяйственной книге 12, справка о составе семьи, иные справки 85. На 100% выполнена работа по занесению сведений в программу ФИАС и ГИС ЖКХ. Исполнение местного бюджета за 2019 год: доходы всего 1 816 000 рублей, дотации 1 255 135 тысяч рублей, субвенции по привлечению воинскому учёту 71 тысяч рублей. Средства, передаваемые в бюджет муниципального района на исполнение полномочий в сфере культуры, 296 122 тысячи рублей. Собственные средства 38 574 тысячи рублей, из них налог на доходы физических лиц 22 276 тысяч рублей. Налог на имущество физических лиц 10 тысяч рублей. Земельный налог 26 291 тысяч рублей. Из них физические лица 11 115 тысяч рублей, юридическое лицо 14 695 тысяч рублей. Остаток на начало 1 по 1 19-й год 155 249 тысяч рублей. Расходы. Расход заработная плата, из них задолженность, то есть 768 925 рублей заработная плата. Из них задолженность НДФЛ за 2019 год 780 рублей. 13 500 рублей компенсация за использование личного авто в служебных целях. 219 480 рублей налог на федеральный бюджет. 3332 рубля интернет-услуги, сайт, хостинг. 1000 рублей канцелярские товары. 402 гравированные грейдером работы автодороги Хпуьгъ-Качалкент. Это перечисление «Факел». КӀвалахар авунва гьада. Ну, къенин къизма грейдерар абур яна шазан, абур куьтягь хьанвач в конце года. Абур 22 тысячи разграничение земель, кладбищ, обелиск, мечети. 10 377 рублей земельный налог. 10 тысяч рублей обновление программы С1. 7580 рублей программа «Парус». 296 122 рубля субсидии на выполнение муниципального задания КДЦ. 1695 рублей заказ палатки торгово-металлические к 90-летию Сулейман-Стальского района. 3400 рублей заказ подписи для работы с Росреестром. Всего расходы на 1 774 518 рублей. Остаток на 01.01.2020 год 41 562 рубля. В 2019 году нами было проведены ниже следующие работы, услуги. Представлены услуги через портал государственных муниципальных услуг. Представлены услуги ФИАС, ГИС, Росреестр. Ремонт водопроводной линии питьевой воды по сельским улицам, гравирование и грейдерные работы автодороги село Хпуьгъ, Качалкент, земель сельского сельхозназначения собственности СП 707 га, количество арендаторов двое. Присвоены адреса жилым домам, установлены указатели улиц, номеров домов на территории сельского поселения. Неоднократно были проведены субботники коллектива администрации сельского поселения, в целом свою работу выполняют добросовестно. Содержание кладбища находится в в надлежащем состоянии. Наряду с такими положительными моментами есть в селе много проблем, которые в этом и следующих годах нами нужно решить. Задачи на 2020 год. Согласно плану работы на 2020 год нами планируются определённые работы. Главная задача администрации поселения — это исполнение полномочий, предусмотренных уставом поселения по обеспечению деятельности местного самоуправления. Это прежде всего исполнение бюджета, благоустройство территории населённого пункта, обеспечение жизнедеятельности поселения, социальная защита малоимущих граждан, взаимодействие с организациями всех форм собственности с целью укрепления развития экономики сельского поселения, выявление проблем и вопросов поселения путём проведения сходов граждан, встреч с депутатами. В 2020 году главным задачам является продолжение реализации планов развития сельского поселения для успешного решения поставленных задач. Мы планируем особое внимание уделить на работу над привлечением и увеличением собственных доходов в бюджет поселения. С этой целью запланировано продолжение работ по проведению инвентаризации имуществ и арендной платы на земельные участки. По реализации планов развития сельского поселения, направленным на исполнение бюджета, своевременной выплаты заработной платы работникам, перечисление налогов в федеральный бюджет, расширение налогооблагаемой базы. Задачи администрации сельского поселения на 2020 год, в числе которых вопросы замены столбов линий электропередач деревянной на железобетонные, частично гравированные дороги населения пункта, актуализации земельных участков, эффективности использования земель сельскохозяйственных, проведение мероприятий по чрезвычайным ситуациям, оформление правоустанавливающих документов на земельные участки и объекты капитального строительства, а также вопросы санитарной очистки сельских территорий, оказания услуг в электронном виде и так далее. Исятда и ана эквер тухудай вядеди зурбаз столбаяр амукьзава, иштахьайтӀа, информация чаз гайила, и трансформаторар амукьзава, 25 трансформатор, иштахьайтӀа агъзурдал гьана столбаяр. Гьабуру от имени вот муниципалитета, вот сельского поселения, хъсан тир кхьенайтӀа в адрес вот руководства республики, вот после ремонта вот там инал Мегьамед Ачизова, от вашего имени о том, что селение нуждается вот тех-то, пока вот полностью вот они вот по своему направлению, по программе не завершили, а столбаяр использовать ставал сельский территориядиз. Как мя куь обращение хьана пис. Чна обращение ана авуна, чна кхьейди Махачкъаладиз. Махачкъаладиз кхьена, кагъазар кхьейди чна. Депутатдин патав, замминистрдин патав. Куьне кхьенвайди я, квез са кӀвалахар авун паталди. Исятда разговор физвайди я и районди, исятда тухузва, цӀийи линияр эцигзава. А цӀийи линияр эцигай вядеди столбаяр, трансформаторар освобождать жезва, гьабур. Гьабур вот хьанатӀа чавай использовать жеда гьа хуьрера, гьа куь хуьрени, маса хуьрерани, пока чаз маса такьатар авачиз, гьабурукай чавай менфят къачуз жедайла кӀвалах я. И трансформаторарни жеда чаз, и достаточно и количество столбаярни жеда, и СМЕрни жеда. Гьакӏ мя куьне с учётом гьа ийизвай кӀвалахрин, ам хьана и столбаярни, трансформаторарни, чна, чаз авазвай кимя, исятда линияр тухудай цӀийи. Гьабур квез чаз республикади тунатӀа, чавай гьабур жеда куь хуьруьз ама использовать ийиз. Гьакӏ мя гьахьтин письмо, Мегьамед Мирзоевич, куьнени куьмекдалди в адрес вот руководства республики ракъура от имени сельского поселения, селения Куьпуьхъ, фактически куь хуьр виридалайни яргъа авай хуьрерикай сад язва, квез куьмекар гана кӀанзава. Ам гила гьабур чпи дегишарда лугьузва, гьелелиг чна гьакӀ. Ва дегишардалди ам хъсан я, дегишаратӀа хъсан я. Ам дегишар мусиди къейизвач хьи, ам дегишар. Программа, гьакӀ, чавай гьелелиг чи аварийный участокрикай квевай использовать жеда лугьузва чна. КӀанз хъсан я, гзаф хъсан я. Гьабур дегишариз са еке пулар кӀанзава. А дегишариз пулар патахъай икӀ, ма гьабур чна куьмекар гуда, ма вот, этот, ийида чна. Чаз столбаяр, линия, смер хьанатӀа, а кепекар чна общий бюджетда, сельский поселение бюджетда, муниципалитет бюджетда кутуна, а кӀвалахар чна ийида. Неоднократно хуьре чна и вопрос хкажнавай тир, экверин вопросни. Ну, чӀехида гьикӀ лугьун, са касдикай четин я вопрос вири решать ийиз. Несмотря гила вичи дагъда авай чка яз, транспорт во время, рекьер, хулер, зегьмет чӀугвазва хуьруьн чӀехида, вири патарихъай, хъвадай цин патахъай, недавно гила кьвед-пуд сеферда фена, ам хъувуна, ремонтар авуна линияр, яд тӀимил хьанваз. Рекьиз вегьезвайбур гравий вегьенва, щебёнка вегьена, Гачал хуьрел винихъ, гила бульдозер ахъайна, грейдер ахъайна, рехъ дуьз авунва. Гьани хуьруьз хъфизвай рага квай чка авайди я. Са шумуд сеферда гила гьам чна организовать авуна хуьруьн чӀехида, гьам чна ихьтин гьана гьяркьуь хъувуна, ацахьзавай чка я, постоянно обвал жез. Гьяркьуь хъувуна гьана машинар физвайвал авунва, даже дагъдизни винел хъфидайбур агъадай виниз, чпин мал-пак хуьзвайбур винихъди, макьа хьуни, ярар дагъда гьаниз, гила хуьряй виниз хъфиз-хквез хъсан рехъ хьанва. Ну, действительно, гила вопрос чна фейи йисузни, гьа и вопрос чна эцигнай депутатрин виликни, экверин линиядин патахъай, эгер возможность хьайитӀа, аваз хьайитӀа, жез хьайитӀа, вуна лагьайвал, гьам вопрос временно хотя бы, ну, садбур совсем ярх жезвайбур. Тарарал кутӀунвайбур ава, я симер вегьена. КутӀунвай вини кьилер затӀни амачирбур ава. Симер бывший ата телефонный сим я, гьа гьада, гьа симини расходзавай кьван ама, энергия. Даже хуьруьн къене авайбур мумкин гьам кван тавун. Вучиз лагьайтӀа адан вичи энергопередача гьадан, ам мухьтин, качество, вичи потери гзаф ава. Гила гьа эквер, гила единственный вопрос, гила гьаман акъвазда, чун акъваздач, хуьруьз яд тӀимил хьанва чересчур. Чна ремонт авунатӀани, булахра чпи основание чешнеда яд амач. Кьурагь хьайила, дагъдай къвезвай булахар я, яд тӀимил, лап чи тӀимил хьана, чуть-чуть хьана. Гьаниз гила са вуч возможность акъудатӀа чна гила ихьтин решение ийиз кӀанзавай, всё равно вацӀа къачудани тахьайтӀа. Гьанал са ёмкость эцигна, ёмкостьда, гьакӀ авуна кӀанзава, ёмкость, ёмкость йифиз, йифиз гватӀаниз, юкъуз гуз. Йифиз атай яд гьакӀ тефидайвал, гьам ёмкостьдиз са, ёмкостьдин вопрос, гьам са куьмек жез хьайитӀа, пожалуйста, гьам са хьайи хъсан тир чна. Чак жедай куьмекар чнани ийидай, физический, материальный, хотя бы не полную сумму, хотя бы какую-то сумму можно было помочь, организовать. Это для народа, это хорошо. Зи рикӀел ихьтин кӀвалах ала ман, я Мадин стха. Ам даже Нариман Шамсудиновича подчеркивать авур кӀвалах тир, гьа школадиз куьмек гудайла, вини муьгъ эцигдай вахтундани куьмек гайи ксарни ава, райондин патайни куьмек хьанвайди. А чилихъ са кьадар чилер авайди, сельхозназначения. Зи рикӀел алай вахтунда гьана ферма эцигда лагьай тир ман. Айвазов Гьайдар стхади. Чилихъ ваъ. Хъуьпуьхъа, Хъуьпуьхъа. А мал-къара хкун, гьана. Абур эцигна ферма. Ферма абур эцигнава, и районда эцигнава. Гзаф куьмек авуна. Клуб ремонтнавач, школа ремонт. Школа ремонтна абуру. Ахпа Седреддин Абдурагимов куьмекар гуз. Гьадан гайиди куьмекар. Муьгъ эцигнавайди где-то 2-3 миллиондик квай муьгъ эцигна чаз. Кепекар гана чна. Чаз Нариман Шамсудинович кӀвалахал ина чи райондиз хтайла кьулухъ чи хуьруьз гзаф куьмекар хьанва. Чи хуьруьнбуруни за тӀалабайди я, чухсагъул лагь Нариман Шамсудиновичаз, Ихьтин мегъ чун вацӀарай физвай постоянно, гила вацӀай чун физмач. Чаз мекъвер хьанва, вири хъсан хьанва чи рехъни. Чилерин вопросдай стха, чаз ана в основном кӀвалерин дартар авайди я. Айвазов и Гилов, абуру гвай. Гьабуру хуьре, вот, ну, Айвазова вичи ихьтин спонсорский помощь яз гайи кӀвалах ава. А непосредственно гьа чилел, ну, гила ферма эцигна лугьуз. Гьана мал-къара хвена, гьа хуьруьнбуруз гьадакай хийир, или гьадакай зиян, гьада ихьтин обязательствояр гайи тир чаз, вичи гьана создаватьда хозяйство, кӀвалах жеда, хуьруьн мал-къарадиз адакай зиян жедай туш. Чилин вопросар ихьтинбур я, къе хилин тарсар жез, маса тежедайвал, абур ахьтин гадаяр туш, чпи гаф гудай гадаяр я. Ну, гьабур кӀвалах исятда гьикӀ акъвазва, заз ина аквазва, ни налоговыйда хвадарваз, что-то къалурнавач ман, бес абур арендный платаяр има шиккайни. Арендный платани чаз абуру ганвач заз чиз. Ахпа гьабуру арендный плата. Чпи гьиниз перечислять чин тир, чна хин ракъурна абуруз. Ну, цӀи, наверное, цӀи абуру гуда, налоговыйда алакъа хьанвани цӀи гьабуру гахкуда чаз. Гьа вопрос. Ахпа гьабуру, гьабур атанвачтӀани штрафар чаз. Гила атанвач, ина алатай инсан абурукай ина аквазвачир. Гьа единый сельхозналог, гьабуру сельхозяйстводин кӀвалах тухуз гатӀунайла, гьелбетда, гьабуру, наверное, единый сельхозналогдизни чпидай жеда. Чпи вопросар лиговача къвезвай йисуз гьа кӀвалахриз внимание гайитӀа хъсан я, налоговый база дуьз къведайвал. Ахпа и сурари, там клубди, муькуь социальный объектрин, вири абурун чилерин, профессионалвилин документар, чилерин объектрин, вири вуна суриз чизва квез, ам ава, стела авани, памятник ветеранам. Гьадаз отводить ая. Авуна, зеленка ана. Зеленка ана. Чилиз отводить. Гьана гила эцигунин вопрос гила сельское поселениедин куьмек туш жедани, халкьдиз жедани, ана гила ахьтин чӀехи абур гзаф, наверное, расходар герекзавай туш. Гьам авун гьадазни са документ. Ахпа ам квез ФАП авани, медицинское учреждение? ФАП авач. Ава, вуч ава, учреждение. КӀвале ава. КӀвале ава. Гьадазни са пуд сотых чи. Гьамани, гьа кӀвалахни чаз хъийиз. Гьа вучиз лагьайтӀа чаз ида президентдин посланиеда лагьанвай, ближайший кьве-пуд йисан къене первичный звенодиз ФАПар абур эцигиз, чӀехи, ну, куьмекар гуда лагьанвайди. Са пуд сотых чил гьа ФАПдизни, наверное, задача жеди ближайший вахтара гьамад куьтягьдайвал. Ахпа куьне инал ам ийизва, икӀ мегъ эцигнава, мегъ эцигнавай Хпуьхъуьн территориядин чаз. Яда чаз гьа проблема я, гьам чи территория туш. Гьам территория я Новомакинский. И рехъни чна Новомакадин ийизва, где-то километров 10. Гьабур согласование хьана. Чим квек ам формировать кьван, вот, раз рекьер ятӀа, на пользование къачуна, вот, чтобы оно было вот конкретно на учёте. Новомакинским сельским поселением совместно и на пользование, или оперативное направление на пользование жеда гьам куь сельское поселение хьайитӀа, вот пока гьаниз гравировать ийидайла, гьаниз са какой-то расход ийидайла, ви финансово-хозяйственная деятельность гьабур дуьз къвезва, вот пока исятда вахтар гьахьтинбур я. Гьа кӀвалахризни чагай куьмек жедай, консультацияр, куьмекар, значит, правовой отдел, абур ава, вири чна гьа проблема ава чаз, действительно. Гьа проблема туькӀуьрна кӀанда, ну, решать авуна кӀанда. Ахпа чаз гьана авайди чагай са кӀвалах къвез хьана чаниз куь ама ртутный рудник. Куь территорияда акатна кӀанзава, Гослесфонд гьинал алайди ятӀа. Гьаникь чаз акъатда са юкъуз гьа чкадиз, значит, килиг хъийида, гьадан анализни гана кӀанзава. Гьа территория ни гва, чаз налог ни гана кӀанзава. Да, налог лагьана гьам, налог гузвай, использовать ийизвай чка гьам туш, но гьам резервда аваз, гьадаз вичин статус гана, ам, скорее всего, республиканский или федеральный жедани, федеральный. Ну, тут федеральный кумоки, ама опасный шей. Гьа кӀвалахдизни, ама кӀвалах чизвайди я, ана фил гьа местность, гьам гьинал алайди ятӀа, икӀ фикирдик кваз хьана кӀанда, чун гьаваяр ачух хьайила, чун лагьайди, къведа Аллагь, машин гваз къведа тухуда лагьана, ну, чаз гьа вопрос амиз хьана, гьа вопрос, ну, а так гила Хпуьхъуьн хуьр, гила ихьтин чӀехи хуьр туш, ихьтин гьа кьве арендатор авай чилерин патахъай лагьайтӀа, гьабурувай арендная плата и гьабуру кӀвалахна, хъсан создавать авунайтӀа, генани подоходар гзаф жеда. А так, чи патай управление земельных имущественных отношений патай взаимодействие авазва, чна чи герек чар затӀ хьайила, необходимая переписка, предоставление информации, абур чаз Курхский сельское поселениедай къвезва. ЦӀи гила 75 лет жезва ма чаз. Давиди, Давиди Гьалибли. Гьалибли. Гьадаз килигна чаз обелиск гатӀунна ийиз кӀанзава. ИтӀа анал са куьмекар гайибурни авазва, габурун тӀварар кьазва, Салихов, гьар лугьуз са гадади 20 агъзур манат пул кутуна. Ахпа вичи патай, ахьтин маса гъвечӀи 15 агъзур сада кутуна, Рафика. И Саидов, гьабурни чи хуьруьнбур я. Гьабур гьа пул гана акурди чна гьабур са машин къван хьана, са машин щебень гьа пулни. Гьа хуьруьз. Ахпа гьабур чун гатӀунна гьа кӀвалахни чи гъиле ава, Аллагьди кӀан хьайитӀа чна гьа кӀвалахни майдин 9 лагьай числодилай гьа кӀвалах куьтягьда чна. Хъсан кӀвалах я. Сифтени-сифте лугьуда, хуьре яд кӀанда, девирдиз килигна экв кӀанда, конечно. Ахпа виридалайни патахъ галаз связь хьун патал, хуьруьз рехъ кӀанда мягькем. Рехъ хъсандач хуьруьн. ГуьтӀуь чкаярни авайди я, и гравирование кӀанзавай чкаярни авайди я. Хуьр амукьда, газни авай хуьр я. Амукьдайди я, райондин патай са тӀимил кьван галайвал кӀанда. Инал квез ихьтин лугьузва, куьне представитьна кӀанзавай тир 10 февралдиз, заз чидач, вот, экономический отделдиз куьне ракъурнани итоги социально-экономического развития. И план на 20-й гьамани ракъурна, яни вахтунди. Инал лугьузвай кӀвалахрин иесивал куьне авуна кӀанзавайди. Квез куьне генпланрин патахъай гьихьтин ам ийизва, генплан ийизвани куьне тахьайтӀа, если генплан авачиз хьайитӀа, авуна кӀанзавайди БПЗ, вот адаз, вот, ана гьинал вуч жедатӀа, гьикӀ авуна кӀанзаватӀа, гьа кӀвалах гьикӀ ава куь, вот, по хуьруьн? Гьабурни чна ийизвайди. Квани план, квани. И чна ийизвайди, абур акатнавани куьн или куьне кьилди ийизвани? Генеральный план и правила землепользования и застройки. Правила землепользования чаз авайди. А вот, Альянс фадлайни? Альянс фадлайни. Значит, эгер генплан ийизватӀа, гьадални алахъна кӀанда, гьамани и хъийида. Гьабурни гьил ни ийида, вуч ийида, гьа тавунвайбур пулунал акъвазна. Куьне генплан чна райондай гатӀунвайди визивал. Всё, райондай ийиз акур чна акъваз хьана. Аваз хьана хьайитӀа, гьа кӀвалахни гьабурал ни ийизватӀа, гьада кьилик фена, гьабурухъ галаз куьне гьа кӀвалах веревирдуна, дуьз къайдада куь гьа кӀвалахдин гъавурда хьана кӀанда. Обязательно герек са документ, хьана кьулухъ квезни. Гьабур авачиз са шейни. Са шейни. Мад вуч проблемаяр ава и чи Хпуьхъ хуьруьз, вот, вун патал гила, конечно, рекьер, ана, сразу абур жедай туш, яваш-явашди, вахт-вахт хьайила грейдер яна кӀанда. Язва, гьар йисуз. Йисар кьведра гьакӀ язва чна. Ахпа хуьре цин патахъай лагьана хьана хьайитӀа, инал куьне хкажна, эгер гьакӀ авахьзавай яд, гьакӀ авахьзаватӀа, тӀимил хьанватӀа, значит, вавни кьиле эцигна кӀанда накопитель, ёмкость. А ёмкость куьне, квевай вуч жедатӀа куьне ама, ахпа квез вуч герекзаватӀа, куьне гьа вопросни эцигна кӀанда, и са ёмкость къачуна, вини кьиле эцигна, хуьруьз яд жедайвал. Няниз куьне ахъайзава, или тӀимил-тӀимил ахъайзава, вот, гьана накопить жеда, гьана накопить жеда, ма квевай, гьана жеда квевай использовать ийиз. Гьа кӀвалахдизни куьне фикир гана кӀанда. Абур протоколировать чун, вот, гьа кӀвалахар, вот, ана жедайвал. Гьа кӀвалахар чи гъиле авач, тебе даже момент. Ну, действительно, чун Дербентдизни фенва, чаз ёмкостни жагъанва. Гьам 60 агъзур. Гьам перевозить авуна. Шумуд ам я, шумуд 18 кубди. Ва, гзаф я. 18 куб ро. 18 куб. Ну, гилик ма, не обязательно. Перевозить авун чаз, гьам проблема. Гьам установить ийиз трактор жагъизвач чаз, гьаниз тухуда. Къвезвач са. Конечно, конечно, гьа. Заз проблема. За гьана асфальт гьада къимет вуч я? Ишти бегенлеме. Асфальт гьачна ийиди гьа рехъ. Гьана са трактор тухун патал чаз са еке проблема. Са кӀан чаз гьа проблема. Ина туш гъанал, спикуз, или и стӀалдал, или любой трактор ша лагьана тан хьиз, кӀвалахун хъфиз. Ну, еке ёмкость проблема я чаз ава, чаз проблема техникадин ава. Еке ёмкость тахьайтӀани, са жедай ёмкость, вот, допустим, 10 тонн хьана хьайитӀани, 5 тонн хьана хьайитӀани, или крайнем случае ихьтин ам авазвайди, ихьтин ам авазвайди. Аниз поступление. Ана вуч я? Яниз Новый Макадиз исятда яд гъизвайди. Вириниз амиди. Гьана кьве чкадал абуруз ам ава, ёмкостар ава. Яд, экв, газ, рехъ, ибур вири дуьз лагьана, гьабур хьана кӀанзава кӀвалахар. Амма кӀвалахар куь чун килигай вядеда, отчётризни килигай вядеда, выполнениярни килигай вядеда, и чи чпи администрацияди тухузвай, сельский поселение тухузвай къайдада, ина эцигай вопросар вот почти вири исполняться. Чаз ина авач ихьтин обращенияр в адрес главы района, и муькуь абурун, вот, что куьне и кӀвалах ийизва, и кӀвалах ийизвач лугьудай ихьтин абуна чаз информация авач. Но с другой стороны, куьне герек тир правоустанавливающий документар авуна кӀанзавай шейэриз куьне полностью абур авуна кӀанда. Авуна кӀанда. Куьне тавуртӀа, маса дидай туш, куьне гьа кӀвалахдик кьил кутуна, гьа кӀвалах до конца доводить. А так, вот, куьне гузвай къимет вуч аватӀа, вот, чи сельский поселениедиз, вот, чна гьам авуна кӀанда, или удовлетворительный гудани, или чна неудовлетворительный гудани, ам куьне инал гатӀал хьанвай чи депутатский корпусди, атанвай маса чи халкьди, инсанри абуру лагьана кӀанда. ГьакӀ ман, чна квез агалкьунар. Действительно, Штибек Гьажимирович, куьне лагьайвал, и районда, чи районда исятда чӀехибуруз, Нариман Шамсудиновича особенно, гьи кӀвалахдай хьайитӀани, вуж ятӀа садазни ваъ лугьузвай кас туш. Жагъурни гьина хьайитӀани, возможность, яд хьайитӀа жагъурзава са куьмек чаз маса къецяй гудай кас, куьмек гуз тазвай гзаф, за квез лугьуди, исятда чи районда ийизвай кӀвалахар вири гьакӀа дуьздаказ, мягькемдиз физва, благодаря Нариман Шамсудиновичу. Квезни виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава заз, зун поддержка авуна, депутатар, квехъ агалкьунар хьуй, чан сагъвал хьуй куь кӀвалера, куь балайри куьмек ийидай.